To choro parpiklo, nanglitum dak 26 Duarbagori media bitung atum an aphan sitame nanglitum aphan choro piklo, nelitum nangkepha ateng pen nanglitum nelitum along nangkehumri apen apot. Lasi nelitum pi apotsi nanglitum aphan media abitung atum aphan nangkachopha akenangsot alamthe aputhak ke lapu helo. Nelitum kedamtang January 2 tarik arni ladak Karbi Anglong Autonomous Council Tourism Department atum Sir Ritesh Enghi lapen kaprek kaprek ladak klemrappet WWF atum lahai hai sitame alanglitum ladak Diplupi alangsun alam along nangkehumri alamthe aputhaksi nelitum chingrumlo. Lasi nonpu Singnar Rong akangbura alangli Chandro Singnar sita nangchetongdunlo. Alangli ke Singnar Rong pen akangbura lo. Lapen adunthupu ke lake pu Terang Arong, ladak Anchuche Rong ta pu sarbura, Sar Terang Arong, Sar Terang Arong akangbura lo. Lapen adunthupu nelitum klemrappet, dorapet rong isivet atum dak Phangcho asor pen sitame nelitum dolo. Lasi nelitum labangso a-media pen kipu kangtung abang ke lahelo. Lasi non la kedamtang January 2 tarik arni ladak Diplupi alangsun along Tourism Department atum pen alangtum labangso nangkehumri ke laso aputhak abang ke nelitum kipudunji abang ke lahelo. Lasi dak nelitum arlok isivet ladak Diplupi kedo athoi kedo arat atum thangnat ta arjudun longle pensi halapu pen Dering arlok pen kevangthu pensi ladak nangkehumri alamthe abangsi nelitum asap kipuji aphansi nelitum ke labangso media pen ajok nanglitum aphan pachinilo, ladak Tourism Department atum aphan tame lapen Sir Ritesh Enghi aphan sitame. Lasi nelitum kipuji abang ke lahelo, aphrangsi kipuji abang ke lahelo. Nelitum asar Tourism Department along alangli EM Ritesh Enghi, alangli aphan nelitum thangta pudam athai ave. Alangli kechokche ke nelitum thekdam longle. Sitame nelitum kipudamji pu abang ke ladak Dering arlok along kedo, haladak nelitum akorte lo Rajen Ingti. Lapen hadak ari sangho atum do je Raju Tisso pu do, lapen ako pu ladak along sitame do, de dak Rongpharong along abang sitame inut banghini atum do. Sitame itum amen sung lorlelo, sita jasemet abang ke non amat alangli non BJP along kedobom lapen kikhibom ke alangli non Rajen Ingti henlo. Lapen hala Raju Tisso atum henlo. Lapen haladak penang atum dolo. Lasi ne kenangsot abang neli kipudam abang ke lahelo. Alangli la Rajen Ingti nangli kopi kamatha ma? Nangliphan nangkipuji abang ke lapulo, nangli chokche pule nelitum jasemet ke nangkipu kali. Sitame nangli mesenlo je la Tourism Department EM Sir Ritesh Enghi aphan nanglitum dak Diplu alangsun an vanlo, nangphalo, lapen nanghumrilo, vanlo mesenlo. Sitame aphrangsi abang ke, nelitum kipuji abang ke ladak Diplupi arat arong kedo atum an aphan non nangliphan nangpuji abang ke nangli kopi kamatha ma? Nelitum ladak Diplupi arlok kedo atum arat aphan nangli theklong adet ma? Ladak nanglitum klemrappet, dorappet, lapen nanglitum kaike ta chelangtoi ajirpi jirpo aphan sitame nanglitum do. Sita kopi apotsi nanglitum arju chikedat ma? Labangso alangsun ke lake aphrang kedamtang aningkan sitame nelitum ladak laso Diplupi kedo athoi Phangcho arong, Singnar arong, lapen Ronghang arong, lapen Anchuche arong, pu ta Sar Terang arong lo. Lasi halatum pen chelangpetsi nelitum ke haladak Diplupi alangsun along ke hadak nelitum kejui kelang adim nelitum hemtap ta kim damlo, pan damlaplo, tovar ta bonai laplo. Sitame labangso a Tourism Department atum non Karbi Anglong Autonomous Council pen Tourism Department atum pen ajok thalang pu alam lapen grant grelang non pa grant po lapen non pangcheng ponpo mo kevangji aningkan pen ke, mo kevangji aningkan pen kepu abatai batai nangchak apotsi nelitum ke ingsamri chot. Sitame aphrangsi abang ke komatsi paphranglo ma, le kadokave atum ta chini, mo kadokave atum nangpathan nang. Lasi neli kipuji abang abang ke lapu henlo, nelitumsi pangcheng paphranglo, nelitum hemtap ta kim damlo, tovar ta selamlo, adim ta pan damlaplo, thengpi bhari bhari ta nelitum pilaplo. Sitame non abang ke ha, nanglitum Thanglong asor ba Dering asor si nanglitum ke non abang ke nelitum aphan arkanpik, lapen nelitum aphan arlok aphan nangmatha thepin pensi ba nang-arjuji pin pensi hadak ako Tourism Department Sir Ritesh Enghi aphan tame alangtum vandet. Van tame klemrap-et damrap-et nang. Puvoiphit tame nanglitum ladak Diplupi kedo arat atum lapen labangso Diplupi kedo ahoi, labangso rong thomphli arat atum aphan aphrangsi ke nanglitum arjuchek asonte mesenji. Neli nangliphan kipuji abangke. Lasi labangso media through pen nangliphan kipu abangke, nang korte Rajen Ingti nangliphan nangkachiningri abangke lalo. Nangli lapu keklem abangke chokche. Lapen lason nangkechengplut abangke chokche daji. Lasi aphrangsi abang nangliphan nangpuji abangke, nangli ajat akam le klem thek sitame, ajat ason le klem thek sitame, lake nelitum arlok. Nelitum arlok penang apotsi labangso a-Diplu Langsun ke aphrang pen nelitum kechengtanglo, lapen keklemtanglo apotsi nangli haladak pen nangkachejokdunji abangke nangli aron ave. Nelitum sitame haladak nanglitum arong alang arlok along nelitum ta nangkeklemdamji, lake nanglitum ta nangpuji. Lapen aron ta ave. Thik lason thaksi non ta nelitum ta nangliphan nangpu nangkoklo, nangli lapu abangke klem abangke chokche daji. To nanglitum hadak Langpru Diplomukh anatthu nangli tovar tame, ajat tame, ba kedam kevang keloi aphan klem tame, pon tame. Ba haladak Dipluso Langsun ason ba ha Thanglong alang, Charchim ason thak alang nanglitum tourism bonaiji pu nelitum nangpupe. Sitame ladak Diplupi Langsun ke aphrang pen kachepaduktanglo, aphrangsi laso kedo arat atum la rong thomphli arat kedo atum ke hadak keklem lam aphranglo. Lasi labangso abangke nangli chengtongdedet si keme. Non ta nelitum karjulong abangke non 19 arni pu di. 19 arni ke nanglitum labangso committee sengpo pulo. Lasi labangso committee sengsi aphrangsi nanglitum aphan pachinilo je korte Rajen Ingti ba nangli klemrap-et atum tame, Rongphar asor tame, lapen ladak Thanglong kedo atum tame, Dering arlok kedo atum tame, labang nangchejongtongdedet si kemeji. Athe lake nelitum la kadokave atum tame ning samse. Ako lapu nangkeklem abangke van taptap, van puprudet ba nangklem taptap, nangklem puprudet abangke nelitum ke ning samse lapen labangso alam abangke nelitum ke non ta nangpudaklo. Lake nanglitum jongsi patepekdun pote, non ta nanglitum aphan nangpulo, lake akaprek asai sitame nangtum aphan Karbi an pusitame nangpu nangkok. Athe nanglitum si nelitum aphan nanglangplot bate nelitum aphan arjuji pin pensi nanglitum akaprek asai akam nangklemdet ke. Athe nelitum komatsi paphrang ma laso alam aputhak abang nanglitum nangchingri apotlo. Tangte labangso area ke Dering tong kepuri ma mate lapu Diplupi si purilo labangso? Laso alam si non pen ta neli pulo ke. Lake Diplupi ke lake Dolamara arlok si purilo. Diplupi ke lake nelitum ke Alangsun aber si kedolo. Mo kadokave ta nangpathan nang. Laso alangroi si non nelitum ke hidi ta choklemlo, rit ta enlo, ha Langsun along anta nelitum ke Phangcho asor si rit enlo, Singnar asor si rit enlo. Lapen lake laso alang ke lake Dolamara arlok si lake lilo. Thanglong le kili kele de. Haladak Dering le kili kele de. Tangte komatsi labangso alang arlok kedo ma lasi klempo. Kakojan asor, sitame amoka Dadhora asor klemdun long ma jo. Amoka Dipluso asor klemdun long ma. Amoka ha Bijuli asor klemdun long ma. Di, Kakojan asor si bang denglo klemlo, hadak atum si bang tourism department atum aphan sitame chephalo, tourism department atum hadak si asontin tame Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame kenangji anta pilo. Haladak atum si bang ke hadak atum si klemlo. Amoka Dolamara asor dodun ma. Dodunde mate. Lasi non tame alangtum laso avivi akam nangklem rong lapen avivi nangpaklang puta abangke, ba nangklem pulo abangke nelitum ke chedon rithe lapen ning teng samse. Nelitum la Diplupi kedo athoi, dak Sengnar arong pen Phangcho arong pen chenglok pu Dolamara arat kedo atum an ke nelitum ke ning samse pusi Dering arlok ba haladak keklemvek Rajen Ingti aphan ta nangliphan nangpu nangkok. Lalo lasi neli non Sir Ritesh Enghi aphan nangliphan choningrilo. Nangli Karbi akhei aphan kachinghon bate kereng avarsai pado nang, padevelop nang pusi nangli halatum nangkepha ateng pen vanglo, nangli vanglo, mesenlo, theklonglo, ko-an langme ma, ko-an si ladak kopi pisi klem nangji ma, ba koson asai si dengpon nangji ma, koson si tourism department atum pen keklem nangji ma, nangli kadokave chinilo. Apotsi nangli vangplut ba nangli vangham pu aphan le ba nelitum aphan nangparjuji pin pen pule nelitum ke arat ke nangliphan nangsorsar kali. Nangli chokche ave. Sitame hala nangkejadun atum, hala nangkethan atum si kechokche. Halatum kamatha aklong palele apot, halatum kamatha alep kepavakve apot, nangli ke kemanghu dampo athai avepinlo. Sitame halatum nangkethan atum si kechokche. Lasi neli labangso achatai pen nanglitum aphan, Sir Ritesh Enghi aphan sitame nangliphan choningrilo. Lasi aphrangsi abangke ladak Diphluphli kedo athoi arat atum aphansi, Sena Rong pen chenglok, Phangcho Rong pen chenglok, lapen dak Ronghang arong, lapen dak Sar Terang arong, lahai arat atum aphansi nangli jasemet abangke, nangli jongsi Karbi akhei aphan, mate Karbi arat aphan jongsi kachinghon pulote aphrangsi abangke daksi vang nangji, lapen dak le, daksi nelitum nangchophalo, dak le kadokave angton ta nelitum klempon nangji pusi neli nangli ahin aphan choningrilo. Lasi nangli vanglo mesenlo, nangli kechokche thangta ave, bonta hala nangkethan atum si chokchelo. Apotsi nelitum thanlo ahok ladak Diphluphli athoi kedo atum ke, lapen Diphluphli labangso alangsun along nelitum kaiketa rit jai pen ke-en pen chenglok, Bari Bithung pen chenglok, non ta do-et ke, hadak anta do-et ke, ha langsun kedai anta, mane abang bithi archok pen chenglok, lapen bari keklem pen chenglok, chek pen chenglok, kadokave ta do ke. Lake amuka Dering arlo asor kali lake. Amuka Rajen Ingti le ladak ke labangso arong kedo kali. Lalo lasi nangliphan kachiningri abangke, nanglitum along vangthu nangji, lapen nanglitum tourism department atum aphan, Sir EM Ritesh Enghi aphan ta chiningrilo. Nangli labangso alam aputhak abangke halatum aphan ta puthot pasang thukok ra, non kevangji lang ta committee ta sengri tha, lapen ladak pensi ha kecheng pen ta dak Diphluphli kedo arat atum si hadak hemtap pen chenglok, lapen tovar pen chenglok ta eklem aphrang apotsi, lapu pensi pangcheng nangji, lapen lapu pensi akam tame asontin tame klempon nangpo pusi, ladak kedo arat atum aphansi japon nangpo, klempon nangpo, padengpon nangpo, lapen chingki nangpo, chingvai nangpo pusi nangliphan ta labangso achatai pen chiningrilo. Kardom, lapusi neli lamthe la-ansi ingtonkoklo. Lasi pu Sar Terang arong akangbura pen ajok alangliphan nanglitum media hui ta arju tame. To, pini dak netum Duarbagori atheke junso kepalanghe paphrangcheng Diphlu aroi alamthe si nangderoklo jo. Dring asor, ho aphrang nangkhangpet si nelitum aboha abang alangtum nangcheraidetlo. Lasi labangso alam aputhak along kadokave la kelang arat atum aphan atum ingsir ingchapo lapen kolo abangsi thelang do ma, kolo abangsi the keme ma pu nanglitum kangsir kangchapji aphansi neli choningrilo, choningri pen kardom nangchipilo kelang arat aphan kardom. Jasemet abangke thelangno jongsi pathe-olo le pute chelang ta chelangnolo lapen the keme jongsi pathe-olo te kelang chelangne-olo. Lasi neli kepudamji abangke aphok lo mo pen pu Phangcho akhai atum ningjelo. Neli ho la angsong pen kevang sar atum da lasi kevang la lasi lapu pu ne chinine sita. Netum ke ladak Diphlupi athoi ke phi thomkep phu thomkep pen nelitum dak kejun ta ladak lo, kachosok ta ladak lo, chingdu ta ladak lo, chingchi ta ladak lo, phule phokok chocham ta ladak lo, chongchi ta ladak lo. Lapen anparta labangso arnam, Diphlu arnam pu kethok kejirvek atum lo nelitum ke. Lapusi nelitum ke labangso aroi ke dak nelitum Diphlu so arat chot kalilo, labang ke ekdom ha Dolamara to ha Agortok pinta nelitum ke, nelitum area ke lo lake. Ho la mo pen Phangcho akehai atum kethan le Dering asor si nangkejadun pu. Dering asor ke alangta nangjudun bat ta longle. Lapen halatum ke tangte ase amen amun ta chinine. Lasi Karbi Honghari atum ke aroi ajeng do-an, than thili do-an, kangduk rup atum, kejamre atum, kethok avek atum, kejirvek atum. Netum si labangso ahot ke kapemen lo. Labangso ahot ke netum si kedo lo. Hot bot pen kachepeme kachepachok ta nelitum lo. Tangte nelitum aboha lapen nelitum ahem ari lapen nelitum ahom porti pule pudet seta henone lo. Lasi thelangno pathelo te, chelang ta chelangno. Lapen the keme le pathe te chelang ta chelangme. Lapusi neli kepudamji alam ke nelitum arni kongko pen ta haladak adim ta. kelang kejui kedam atum aphan riso ejang lapen sarpi sarpo phumen phulok atum aphan ta nelitum kangni adim kedo adim ta boha na thik dam pelo ke tangte. Kete non abang ke kopi apotsi ha achar pen nangkhanglin pet amale sar dong hana keja pute. Neli ke labang ke kroi khedet pu kali le pute ilitum ta chingvai nangkok pu. Pusi neli ke pudamji. Lasi jasemet nangchiningri ta nangchiningrilo. Nanglitum labangso akam abang ington nikok ra lagli mo te jo. Pu kadokave sarlar atum do ho nangchingvai ding sai non. Itum akimi akam le pepleng lonang. Akeheno akam ke ong-ong lo Karbi Anglong arlo. Keheno jumput lo. Lasi laso, ilitum adim aklong. Pela hoi adui lapen mate, itum area pu, ilitum komat sa hot kemen ma, labangso alam aphuthak abang nangtum ingsiring chap ik tha he, don atum dak kelang rat atum ta ho. Eta nelitum kahok lo dak ke 70, 70 pen kedovek atum lo. Neli 70, le 70 ta mang thek adim lo dak. Lapen itum ke thi ta dak lo, reng ta dak lo. Lapen akaprek ke dam rek thelo. Laso Diplu aroi ke nelitum ke chothok chojir bompo. Nelitum ke hot bot ta daksi do bompo. Lahelo. Lasi alanglitum aphan ta to chok, ke nangkem ta dapot kopine ji pu abang kali. Alangtum kopine kamatha krang pen ajok ke nangklemlo. Nelitum aphan nangarkanjelo tahai. Sita to labang ke karkanje dapot jok kethang alam ave. Alanglitum le keme si nangji kechok si nangji pura. Chematha chikel dara. Lam suri kesuri ta kachedon kachedi pen ilitum dothaklo pute. Ilitum hithi borwa ta, ani kong ko ke nelitum ta hapu Thanglong abojar, Diring abojar si nangkechodunlo seta pini arni ke itum hapu kevang kom he. Dak Dolamara abojar dolo pu amatsi. Laso ajoine anchot, lapen hapu pen ta don sai cherap sai se, Diring arlok lapen pu nelitum Diplu arlok. Ta nelitum don sai cherap sai se, lasi ning chojok toji, charvo jok toji aphan abang ke nanglitum ta sap bak nelitum aphan ta lam ithi bak ni arju sonte pusi itum kar-i. Labangso kar-i alam nelitum rong asar hoi, neli inut palam chot kailo kadokave ta arong tin ba ta rong asar tolo, lapen labangso nelitum rong thoropi aphan chot kalilo lake Dolamara area isi, lake nelitum kejun kesok, chingdu chingthi, anta nelitum ke labangso Diplu aroi lo. Lapusi nelitum ning kehang lapen ning kar-i alam, nelitum nangchepaklang iklo, nelitum hot bot kechopamen ta dak henlo, lapen nelitum ha 70, 70 pen ta chothok chojirlo labangso Diplu arnam aphan ta. Ha phi theso kropi, labangso kepalodep kang pen asemen ase amun, nangkethan kang an pensi nelitum pini an ta thok ajir ta pibomlo. Lasi neli pini pu amja alam ke, kacharvo chingchek jokloji aphan, akimi kechokji aphan, Karbi saise, Karbak saise, don saise, rap saise apot, rong asar hian, rup asar hian ta, ningso ninghi kavedeji aphansi neli labangso alam, ning aklong alam chepaklanglo. Lasi neli akar-i alam ke, lapu-an lo. Nang Senarong pen akang bra hi thebak ningjeji ma nanghin pen pilo puji. Media thenglo pen. Cholo de, thalang de. Start, one, two, three, go. Tangte nangli Senarong agang bra pen nangli ahin pen kopilo kepu ponji labangso langsun aputhak. Ta neli Senarong, Pratap Singh Arong Gamra hoi pen neli Diplu alangsun alamthe pen korte atum ta inut dhai ningjelo. Laso aputhak neli sitame the the ningjedun nangji alam ke lahenlo. Athe pima 2020 ne sekem ne aningkan angbong nelitum la Rongphli Pratap Singnar, Basa Phangcho, Langnak Ronghang, Sartera. Rat nelitum chingrumsi, chingvaisi, Kakojan alangsun ason athai ilitum ta lapu isi government ta nangkerap longji mene pu. Avarsai do mene tovar pen sitame nelitum nathu kedam kevang kasiksak pi. Si tovar pen danglok ason ason. Avarsai do mene pu pen ajok nelitum Rongphli arat chingrumsi halabangso alangsun atovar nelitum ko-an ne chepaduklo, pamlo, lapen hadak kelangji aphan mo, kevangji atum dos nangkepasangji aphan, mendu hemtap. Tangte telong anta nelitum hadak item lakai phu telong chot ta nelitum kimlo. Halaso aroi ke penang an kevang atum ta dolo. Sitame angsong pen khobor enbomlo lasi kethe keding atum nangthanlo. Ajat sitame ilitum nangchingki pipo, nangchethan pipo. Koda abangke nangtum ajat sitame chonghong ha. Isi nelitum manang. Masi nelitum kala ningkan hini ne angbong abangke thang abirta ta angsong pen ta nanglele. Kethe kere atum keja atum sitame nangsampiri masi nelitum sitame samri nangkoklo jo. Laso aputhak non Diring pen Sar Rajen Ingti lapen Rito Singhi alangtum 1 tarik arni ne 2 tarik arni along ne nanglitum hapu Diring Hoi pen nanglitum aphan nanghang pusi nelitum birta lo. Lapen pu nelitum anatthu pen amonit atum ta inut banghini pu langsun kelang atum ta nangthan. Hapu pen monit vang-o bon 1 tarik arni ekdom tovar anta sapha lo pusi nelitum birta longlo. Laso birta kelong pen ako non aphi jong abang ke hapu pensi media along pen nelitum birta longlo, ba lang longlo, hapu pensi nangkeklempo pusi nelitum birta longlo. Lasi laso aphuthak neli pudamji abang ke kecheng ta nelitum si kepaphrang. Nelitum klem-et aphi si Rongphar asor Diplumo halapu Langpuru halatum abang ke nelitum klem-et aphi si alangtum tovar nangchepandun pen nangkelangdun, inut banghini lapu chingki chethan bo neli birta long ateng ke. Tangte labangso area ke Diring pen tong aparlo ma, mate lapu nangtum Dolamara ahin hoi pensi labangso area ke parlo lo, labangso alangsun ke? Laso alangsun abang ke nelitum Dolamara area si parlo. Dolamara Dipluso area lo. Si halapu Diring pen kevangji pu abang ke Diring asor anatthu abang ke alang ta lile. Alanglitum abang ke chinglu chingthi ta tan ongte ave halatum ke. Nelitum ne pine pu ok han nangchuri hu nangchinglu chingthi tahai. Seme min abang ke nelitum la Dolamara Dipluso area la rong phli rong pho kute Dolamara hoi lo lake. Rong throksi nerkep ba rong kep ba ta doji. Laso aphuthak laso alang keli an ke nelitum ke ha phi phu adin pen setame lasi palang helo. Lasi hala Honghari atum setame laso alang amen pen setame karkli phili setame enponlo, amen enponlo. Lasi nelitum labangso aphuthak abang ke pudamji abang ke neli ahin pen abang ke. Lasi halapu pen sar Ritesh Enghi setame jongsi nangli angsong pen kachingki tang, kegram tang, ba kegramji dokdok do pulote, pu nelitum ahin anatthu vang-o, chingki chethan na. Ajat seme nangli le haladak ke damnang pu kalilo, nangliphan nangkehang nangkarni atum do ajoksi, nangli ta arnisi vanglo, mesenlo, chorolo. Lasi lason athak si nelitum anatthu setame, nangli vang pen nangchingki nangchethan pen, kopi kosonsi klemdam te chokji ma, meji ma jongsi nangli ning aklong pen akekroi do pulote, nelitum ahin Dolamara area vang-o, Dipluso Pratap Singnar, Basa Phangcho, Langmang Ronghang, Sar Terang arong. Lapu vang-o, ajat seme ilitum chingki chethan nang, anke jongsi keklemji avarsai do pulote ilitum cherap suroi nang. Lasi halapu pen abang ke, neli Sar Rajen Enghi aphan tame chiningrilo, nangli jongsi keklemji la sar along cherapdunji do pulote nanglitum vangrap pen non, lapu ilitum cherap suroi nang, klemrap pen nang pusi, neli Pratap Singnar arong agaonbura hoi pen seme nangchiningrilo. Langvelo neli. Nangtum kaningje chokche lo. Thekthe mati ko. Dipluso pu ya. Choklo ma ko mane ningje lang ma. Dipluso pu ya. Diplu pi ke nangtum inut ta ko pu he. Ini lahai. Yo. Agaonbura pen ningje lang. To, ko mane ningje thu bang dolang ma. Athema ningje dak tha. Mane lake Dipluso pen an abang ke lake netum Dolamara area. Pen Diplupi ta netum Dolamara area. Labang nangtum jongdang na. Nangtum jongdang de ke non ta inut kaningje ta jongdang de. Lasi lake Diring ta purire, nahok ta purire lake Dolamara area, Dipluso, Diplupi ke lake netum area. Hapu pen nangkavar ne pu bang. Direct. Ningje dak tha. Athema netum arong ta, netum abari bithung ta daksi lo. An bang. Lake ningje le, sitame sorkar thoi pen enpon. Mane halapu jongpon re ta hini la short short la thepi thepi enpon than tan. Dei ho, start, one, two, three, go. To puthot ako pen tame anur kaningjelo, ne puthot kejutsi angkung keri kaningje abang lahelo. Lasi ladak Dipluso lapen Diplupi lake isivet lo, lake Dolamara area si lake keparlo lo. Lake nelitum area lo lake, Diring arlok lake parlole lake. Diring akedo arat atum ke lake nangkhodunde. Lapen Diring arlok atum ke lake nangchosokdunde, lapen ladak ke havar apat pen chenglok bari bithung ta lake nang-endunde. Sitame netum ladak rong pho throk chot kali ti, netum ladak Dipluso to Diplupi la roi ni alang ke lake netum ke Dolamara area si lake purilo. Lapen lake netum ke ladak si kedolo. Lake Diring arlok kedo atum ke lake asap na ta lake nangkhodunde, lapen alongle aphelang abari bithung ta lake ave. Lalo nelitum pu abangke. Lasi neli ahin pen Sir Ritesh Enghi aphan ta choningri abangke, nangli jongsi ahok ahak pen jongsi kedamtang arni pen nangli nangketheklong nangkehumri pen jongsi labangso adim abangke nanglitum Tourism Department pen ba Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame nanglitum jongsi la nangkehumri pen jongsi ahok nanglitum jongsi nangklempipo pulote nelitum anat abangsi pangchengpon nangji lapen nelitum hoi pensi klempon nangji lapen nelitum arlok ladak labangso Diphu so pen Diphuphi kedo arat ke nelitum ke ladak Pratap Singnar pen chenglok lapen ladak Basa Phangcho arong pen chenglok, Langmang Ronghang arong pen chenglok, Sar Terang arong pen chenglok, la kadokave la Dalamara kili pen ha Kolong kili anta belake nelitum Dalamara area lo labangke. Lasi neli ahin pen kachoningri abangke Sir aphan ta nangli puthot labangso alam lapen labangso akam abangke jongsi chengji lapen klempo pulote nelitum hoi pensi klempon nangji pusi neli ahin pen nangliphan choningrilo. Lama mane ningje lang ma. Pen isi abangke rat aphan arjuji lang ni. Rat aphan kachedon alamthe hedi. Sekare bita. To. To, neke off elu dak ke. Nangtum pisi ningjeji ma. Ka pisi ningje ma cholo lama ke. To abangke nanglitum jongsi rat atum kadokave ta ma koson body. Itum la Dolamara area an abangsi ilitum ke ajat akam ta klem nangpo. Kalang, kalang, kalang. Lasi neli puji lapulo. Media ahui pen neli pachini kangtung lapulo. All Duar Bagori lapen news kelang atum an aphan tame kechok kechokche abang lalo ho. Nelitum ladak Dipluso area lapen Diphlupi. Dipluso ta mane Diphlupi si kechetoklo. Dipluso ta mane lasi lirap pensi lasi Dipluso Diphlupi ke isivet lo. Ebeng an pen Dipluso nangchetokdunlo. Ebeng an ke ha athak pen Diphlupi si chetoklo. Lasi non nelitum kedobom ke Dipluso athak si do, Diphlupi along si do. Nelitum ke mane kejutsi lo. Mane Langsun arai le pudet tame lo. Langsun arai pen nelitum bari kechoklem, kopine bari kechoklem pen kilometer isi ni si dolo. Duar keplaple. La-an abang ke tanong tenon ta Gypsy pine lapu soi pipru piprai de Gypsy pine kedam-et un. Lasi nelitum neli kipuji abang ke Diphlupi lapen Dipluso lapen la Rongphli atum lapen Rongphli chadali Dolamara area isi ta nelitum ke la havar isivet ateng lo. Lasi neli kachiningri abang ke Ritesh sir, Ritesh Enghi aphan tame jongsi nangli jongsi nelitum aphan kangjinso lapen kerabi do pulo pote nelitum ahin pen nangliphan nangphalo. Lasi nangliphan kur vangthu lapen kardom nangpijirlo. Nangli nelitum nat pen vangpet, nelitum kadokave chetharapet klemlo pote nelitum mesenpo. Nangli ha pu la Diring hui pen kopine sir Rajan Ingti nangkapha pen nangli ke kedam hala ke chokche kopi. Hala mesenlo. Tame hala ke nangli te chinine apotsi nelitum thangta nangliphan pu athai ave. Tame nelitum isi pudamji abang ke, non kipudam kangtung abang ke, sir Rajan Ingti aphan mute nelitum isi pudamji ingtung do ke lalo ho. Nelitum aphan jongsi nang arju asonte nelitum pen chingki rapsar pen jongsi klem ason nelitum thangta pupe. Tame non nelitum aphan bai on pen chingki kepin pensi alangli keklem apotsi nelitum pu nangkok athe ke lalo. Nelitum dak kedovek atum abangsi nelitum thangta chinine. Aphrang 2019 pen ko-an pen nelitum hala dak Langsun aphan picnic spot klem nangpo ajoine nelitum hala dak kipi kepan la kadokave saphalo, hadak boha ta bonailo, hempheng song ta bonailo, lapen Guwahati Delhi pen ta nelitum vanglo, lapen inut kethe keding atum vangsi mane nelitum ranpo, lapen aningkan lelo te itum arjupo kosonlo ma sir atum pulo pote. To duklip tha, ta jonghe ta labangso Langsun abang ke nelitum otvekpo. Pu abirta nanglebom ningkan se pen kipi lason nang arjubom itum ta. Tame non abang ke nelitum arjulongle pin abangsi pu sir Rajan Ingti abang hapu pen kosonne ta bang nangklemlo, lasi laso aputhaksi nelitum kekhamkhe ke lalo. Klemvekji pulote itum pu pensi klemvekji pu alam aputhaksi neli nangtum la media hui pen nangtum aphan rat atum aphan pachini ke lalo. Kardom. Ela, dak Dipluso alam than thelo ma. To, la, halaso Langsun Diphlupi alangsun lele ko ladak rong arai sita isi kejui kelang adim mesen do pu laso alam rat aphan pachini tha. To, than de, than de. To, chalo ma. Mane atovar ke isivet lo mati. Chalo ma ha. To lapen ako isi kejutsi neli labangso achatai along la media achatai pen kadokave kethe keding lapen dak Karbi Anglong Autonomous Council EM Sir Ritesh Enghi, la Tourism Department atum an aphan ta labangso achatai pen puthot nelitum ladak Diplupi lapen Dipluso kedo arat atum pini hui pen nangtum aphan pachinilo. Lasi ladak nelitum adunghet amatlo ladak Dipluso alangsun setame jongsi la mo aphi ilitum rong aphan setame, tovar aphan setame, ma monit atum setame mo arnisi ale kelongji aphan pu nelitum kaiketa kamatha pon do. Si labangso aphuthak ladak nelitum adung arai tame kejui kelang kedo adim abangke me-o an, ladak setame nanghumri tha, lake rong adung amatlo. Lasi Sir Ritesh Enghi aphan ta labangso achatai pen pachinilo, ladak lake, la Diplu ke Diplupi lo, hapu ke Dipluso lo. Laso kachetok ladak langsun ingdeng kethom phli ne do budi. Lasi ladak ta langmepikpik an, lapen adim nanghumri ra nanglang-ik tha, lapen nanglitum aphan chophalo, lasi nangli Sir Ritesh Enghi atum pen, mate ladak Dolamara kedo kethe keding atum pen, nanglitum pemrapet atum pen chingki chethan ra, lapen ladak nelitum kedo dak rong phli arat atum aphan tame along pen nanghumri ra, labangso alangsun setame nanglangnon, ladak lake rong amatlo, adim ta langmesen san, lapen ladak me-o anji. Lapen arnisi setame media ta pilo. Lasi neli labangso achatai along pen nelitum kadokave ta choningrilo. Lasi nangli nanghumri tha, vang tha. Ilitum along vanglo pulote, nelitum along vanglo pulote nelitum kadokave ta nangpaklang dunpo. Lapen nangjadunpo. Lasi labangso achatai pen pachinilo lake Dipluso alangsun. Lapen gari ta lake vang thor unlo. Ali ta pakalo bonai-etlo. Nelitum methang poisa tangka pen bari pen cherungsi langbi anta thoklaplo. Lake nanglitum gari so pen setame vang un. Lasi nanglitum dak nanghumri tha, nanglang tha. Ko-an langme ma ba kopi klem meji ba lake nanglitum tourism department atumsi chinilo. Apotsi nanglitum nanglang tha, ladak ta isi mesen adim do dak ta. Lapen project, lapen alangsun ke mesen adim do. Lapen ako kenangji pute nanglitum tourism department ahin pen ma Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen nanglitum pangtui pon me. Kepangtui ta pangtui me. Keteng ta teng me. Lapen lahai jongsi klem thulo pute langme-o anji. Lasi la kadokave tame angton ladak media ke nangpaklang-et thekthedetlo. Lasi nanglitum apor chipira nanghumri tha, lapen nanglang tha. Laha nanglitum aphan labangso achatai along pen Sir Ritesh Enghi lapen tourism department atum aphan ta choningrilo. Kardom. Oh, bongga.